Cars escotaires, bonjorn. Nos vaquí mai arribats dins la pontanada de Novè e per vos charrar dau Novè provençau, ai decidat de vos legir un mossèu dei Memòris de Frederic Mistral, estent que l'annada 2024 serà una annada de celebracion nacionala dau grand escrivan provençau Frederic Mistral. Ne'n reparlarem de segur dins lo corrent de l'an a venir. E ne'n profichi per vos dire qu'aqueu passatge de Mistral, escrit a la fin dau siècle 19, per un òme naissut en 1830, nos evòca un Novè provençau qu'es luenh de l'imatge d'Epinau classic, de la crècha, de l'aubre de Novè, dei presents, dei 13 dessèrts. Veiretz que tot aquò existava pas dau temps de Mistral en Provença. Ce qu'existava èra lo sentiment d'una fèsta familiala, d'una fèsta monte la generositat, l'amistat e la simplicitat èran la règla. E mi sembla que es aquò bessai lo messatge de Novè. Fidèu is us ancians, ah, per mon paire, la màger fèsta èra la velha de Novè. Aqueu jorn de bòna ora, lei boiers desjunián. Ma maire ié donava en chascun dins una servieta una bèla fogassa a l'òli, una rondèla de nogat, una jonchada de figa seca, un fromatjon, un api emb una fiòla de vin cuech. E quau d'aicí, e quau d'ailà, e tot aquò gratava camin per anar pausar cachafiòc dins sis endrechs a sis ostaus. Au mas, non demorava que lei paurei marrits qu'avián ges de familha. E meme de parents, quauquei vièlhs jovenòmes arribavan de fes, au tombar de la nuech, en disent: «Bònei fèstas, veniam pausar, cosin, cachafiòc emé vosautres!» Totis ensems anaviam quèrre, joiós, lo cachafiòc, que faliá que fuguèsse sempre un aubre fruchau. L'adusiam dins lo mas, toti arrengueirats, lo plus ainat d'un bot, ieu lo caganís de l'autre. Tres còps, ié fasiam faire lo torn de la cosina. Pièi, arribat davant la lara o palhassa dau fiòc, solenament, mon paire i escampava dessús un veire de vin cuech en disent: «Alègre, alègre, mi bèus enfants, Diu nos alègre, emé Calenda, tot ben ven. Diu nos faci la gràcia de veire l'an que ven, e se non siam pas mai, que non fuguem pas mens.» E toti cridaviam: «Alègre, alègre, alègre!» Emb aquò se pausava l'aubre sus li cafiòcs, e tanlèu resplendenta partiá la regalida. «Cachafiòc, botafiòc», disiá mon paire en se signant, e toti nos metiam a taula. Ò, la taulada santa, vertadierament santa, emé tot a l'entorn la familha complèta, pacifica e urosa. En luòga dau calèu pendolant de la mòca, que dins lo corrent de l'an menut nos fasiá lume, aqueu jorn sus la taula brilhavan tres candèlas, e lo mot se virava per còps devèrs quauqu'un. Aquò èra una marrida marca. De chasque bot, dins un sieton, verdolejava un bruèis de blat que lo jorn de Santa Barba s'èra mes grelhat dins l'aiga. Sus la tripla toalha blanca pareissián a de reng li plats sacramentaus, li cacalausas, que chascun amb un lòng clavèu nòu tirava dau cruvèu, la merluça fregida, lo muge emé d'oliva, la carda, li cardons, l'api a la pebrada, seguit d'una sequèla de privadiers requistes coma fogassa a l'òli, passaria, nogat, poma de paradís, e au dessús de tot, lo gròs pan calendau, que non s'entamenava qu'après n'aver donat religiosament un quart au promier paure que passava. La vilhada, en esperant la messa de miejanuech, èra lònga aqueu jorn, e longament autorn dau fuòc se ié parlava dis ancians e se lausava sis accions. Bòn Novè en toti e a l'an que ven!